ochokela kumuwalehebo amuwalehebo akudziwitsa makasitomala onse kumulanje chilazulo zomba nsanje phalombe cholo chikwawa kuti akupezeka mulimbe pakapenga kuseli kwa saniweka mukangofika palimbe pakapenga kuseli kwa saniweka kungofusa kuti muwalehebo ili pati ndekuti mwapeza amuwalehebo. Kumbukilani kuti muwalehebo ndi hebo yokhayo yomwe sile phela pakuchiza matenda monga BP, sugar, cancer, asima, kubwezela chitetezo nthupi, kupeleka mphatso ya mwana mbanja, kuotcha kwa mapazi, maasazi, likango, matenda opatsala pogonana, zotupa za mimba ndi matenda ambiri osiyana-siyana. Muwalehebo juisi akupezekanso m'mafamasi onse munomo m'Malawi. Mukafuna kudziwa zambiri imbani foni pa manambala yawa 093 311 609 ndibwelezaso 093 311 609 kapena 083 311 609 ndibwelezaso 083 311 609. Muwalehebo juisi, muwalehebo juisi, chiyembekezo chokhacho cha umoyo wa mphamvu. Kaya tokonda kalonga alisoni mafuto, kaswiri woziwa kukankha chikopa alisoni mafuto. Asaudi Marawiano, yeu tambe rukemia totoro wisotro daga bobo tesao, ensa adwesa siga, adwesa saranka mwasi. Ziko mkwambiri Amarawi inendi Dr. Nana Yakubu kujokera ku Kirimani provincia ku Mozambique. Ndabwera kutindi tandize ntundu wa Amarawi pa mavuto, anga kare matenda osiyana-siyana, inetundi kutandiza kaya mukufuna zachuma, kaya mukufuna kupita ku Joni, kaya mukufuna chikoka, kaya mukufuna zokuza ndi maendedwe antundu ino aliwonse zimenezo tili nazo. Kaya muli ndi milandu zimenezo timathandiza. Pankhani ya business tili ndi chikoka muitano ndi mtupatupa zimene munthu kwa masiku ochepa okha amapita patsogolo ndi business yake. Kutheka ena mukufuna kulemera mwaenda malo osiyana-siyana mwina sizidayende. Ndili ndi chikoka, ndili ndi mtupatupa, komanso muitano, tili ndi sendawana, tili ndi abathwa, tili ndi nkolanchenche, tili ndi njoka yathunga, komanso tili ndi nsato zimene timabwerekesa kwa masiku awiri okha munthu amatha kugula galimoto. Komanso kaya mukufuna kupita ku Joni, tili ndi mankhwala amene timakuthandizirani kuti mupita kumeneko kudzera m'matsenga. Nkutheka muli ndi wachikonda amene mukumukayikira, tili ndi mankhwala ndithu ambonekera, komanso timakhala ndi loko wa galu kwa anthu amene mungamufune. Mankhwala onsewo tili nawo. Tisanapite patali manambala athu 092 45 03 51, ndati 092 45 03 51, komanso 082 350 4493, ndati 082 350 4493. Nkutheka mwalema ukumapita kumathandizo simudalipeze. Mukabwera kwa Nana Yakubu thandizo lanu lopezekeratu mwalipeza. Nkhani ya umphawi mwathana nayo mukangondipeza ine Dr. Nana Yakubu. Ndikupezeka zigawo zonse maka muno mu dziko la Malawi. Kwa onse ofuna thandizo ndiyimbireni foni mopanda mantha komanso momasuka. Zikomo kwambiri.
Pamakanjira boma la Mangochi pampilipili inu mwaiva nkhani yokoma. Kuchokera kwa Sanudi mwini wake wa Tekno Shop na nkhani yokoma iyi. Mr. Sanudi akukuziwisani kuti akupezeka ndi zipangizo zosiyana-siyana za magesi komanso ziwiya za nyumba. Komanso sayiwala ndikuti pa mtengo wa zii. Komanso amalola munthu kumapereka pang'ono-pang'ono mpaka nakumaliza ndi kuzampasa chinthu chake. Amenepa ndi pa Mpilipili Trading Center. Kungofika pamenepa inu mtendere wanu mwaupeza basi. Ngati mukufuna choimba pamenepa chikupezeka mtundu wina uliwonse, jeniseti kapena generator, masola, mawide pump, inverter zikutheka pamenepa. Home theater mtundu wina uliwonse ndikuti zikupezeka pamenepa. Zikakhala ziwiya za nyumba ndi mtundu wina uliwonse, masefuliya, mbale, mafudoma, maflasik zikupezekanso pamenepa. Pano pamoyo ukusintha, zambiri zikusintha. Musamangosiyira kwa neba inu kumati awonde ali ndi zamagesi zawo zanakatenga ku Ulaya. Iyayi kungofika pamenepa chilichonse nchotheka. Tisachuluse zambiri komano mukhoza kuyankhulana ndi eni yake Mr. Sanudi pa nambala iyi ndikuti 081818468 kumapeto. Kungotero ino mwapeza mayankho achina chilichonse pamenepo. Mupeza nawo katundu ndikuti mbande. Mongo kumbusani makastoma langa nonse amene mwazungulira mzinda uja kwa Kauma ndikuti ndipezeni pa shopu kuti mpeze mafilimu omalizika. Mwinamu ayi azingokuphunzitsani malingana advert timatha kuyankhula chilichonse chimene watituma munthu titi yankhule. Komano amene akufuna mafilimu osatika bwinobwino olondolozeka kapena omaliziratu ndiyimbireni foni apo ayi ndipezeni pa shopu. Mukandipeza pa shopu ino anzathu akutali inu tumizani ma hard drive yanuwo tikupakiremo ni zinthu menemo zokwanira bwinobwino kuti mukamafika mmuzi mwanumo makastoma asamachite kudandaula kuti ayi filimu masanamalize bachikopirite. Iyayi zimakhala zochititsa manyazi chifukwa ma burning center ndeti kumapita tikumamva amene amayankhula zipongwe anthu ndeti mangota akazakhonzeka zatipeza mwana manambala anga daily mapeza. Komanso pa filimu pano panachita kuyika pa filimu penipenipo tengani tiyimbireni. Langa zina lomwe lija game changer Moses Kobilite takumanaso msizoniyo. Yatu anzathu nonse amene mwazungulira Kauma chonde osanyozera tipezeni pa shopu kuti mpeze zosatika. Ina ilipo mpaja opposite inu munthu pamusipa timangoti pa bambo asala tangofika ndi pamenepo mwatipeza. Ina ndipo mpaja panali restaurant yolemba kuti kwacha panopa analemba koso zina ndi zina komabe tangofika ndi pamene paja mwatipezaso. Moses Kobilite langa zina ndima kunyadira ni makastomala poti pali inuyo ine mtendere ni maupeza. Takumanaso msizoniyo. Madam, nduzazo tinapanga zinzola kwika. Mundikhululukire koma. Mundikhululukire madam. Ndipo ndiwe jisilu. Moti ungachoke ukoko nkubweraso kwa ine. Ndikuzayima chili imene wayimiramo. Wayiwala zotwa ndipalamulise we? Ukanakhala wina sukanabweraso nthu pamaso pa ine. Umene atuzinditalikira ndipo iwo samandiyandikireso lompang'ono pomwe. Ndangobwera kuzangopepesatu kwa inuyo. Chonde mundikhululukire. Kupepesa kwako sindikukufuna. Kupepesa kwako sindikuvomereza. Ndipo chimene ngakupemphere uchoke pamalo pano. Uchoke ndisanapange china chake choyipa kwa iwe. Ndi changu ndachokera apa. Kapolo wachabe ndikuti undichokere pano.
people, different strokes. Tachoka hapa. So let's leave her. What you know, I don't know. What I know, you may know. So let's leave her. What I have in me is part of me. How I live my life is part of me. I am on top of my game, so leave me alone. How I live my life is mine. How I do my thing is mine. So mind your own. Have your race, I have my race. So do I have my thinking. What you do is not my business. So just let me be. We are different people from a different background. So let me be. You are seeing me like a sinner. You feel you're right. Mwazuka bwanji mama? Iweyo ndazuka. Ka iweyo wazuka bwanji? Ineso ndazuka mama. Mama uno ndi wanu mwera jani? Iniwe mmene kwa chalelo mwakoza jani? Swalo? Mama uno? Ndizabwino kwa inu. Swalo ndofunikira kwambiri kwa inu madam. Chifukwa kuti mwangoja mama uno olamuna anataka kuita nani? Mukuonesa mphamvu zonse ntubwino bwino. Chuzikaye. Nimaganiza kuti ndigale zipaso mmawa uno. Zipaso sizikhutisa. Poti mwazifuna basi tingopanga be motelomo. Kumabe iniwo mafunika ndithu zimene nazicha. Monga iniwo madam mafunika be pepani. Kandi bwese zimene ndakutuma. Pepani madam ndiye ndipanga zimene mwafunazo ndibweresa. Ndibweresa ndikubwera. Mavuto ama chef hawa. Koma. Mama, zipaso zija ndi zimenezo. Zikoma kwambiri. Ndayandile poti bwesa zipaso. Zikoma bwana. Sangalalani ndikupita ku kitchen. Ijani wachikondi. Mukuva bwanji pamenepo. Zili bwino. Chabwino. Tabanga chimenecho. Tanduze nani? Muyamba ndi chani pamene pasopano? Okay, ndiyamba ndi apples. Ndikamaliza apples ndija orange. Magi. Mwazuka bwanji mama? Ndazuka. Kumene ukachita tuli kunipasa moni Magi. Koma ndasangalala. Zipaso zija. Magi. Unasakaniza bwino. Zipaso zija. Unapanga bwanji tizigome chonchi? Mama, ndiye kuti zipasozo zinali zokoma kale. Magi, ndakuona kuyambira zulo. Nkhope yako ikuoneka yokhumudwa kwambiri. Tandiuze. Walichuvula njani? Palibe. Chabwino? Ndikufati pangezo kuti ndiphike limodzi kukichi ndiko nkuno. Basi ndikuuze nsopano. Zili bwino. Sindikuza kuti kaya muchilandira bwanji ndikakuuzani. Ndichifukwa chake ndimakanika ti ndikumasukira. Tango yankhula ndili pano. Tafotokoza vuto ndi chani? Tandiuze. Vuto ndi chani? Madamu, munthu uja ndinkakwirako ntchito uja. Watana ameneyo?
Sawa, madokumenti aja ndameneyo. Uli ndi cholembera ngati? Sa. Sa, mukuona kwanga kuti muona ngati msasaine kaye. Pamafunika kaye kuti mukambirane okayi bwanji anthuwo. Sindikuona sotu. kungoti alibe ngakhale kokhala nditamuona kufunika kwake naona ati nkwabwino ndimutenge zopesa chisoni. Anali munthu wabwino kwa ine, anali munthu wabwino kwambiri, amandigwiritsa ntchito bwino ndipo iye ankandikonda ineyo. Ndatha kuona zikoza kutheka kuti pano paya kufuna ntchito ndichoncho ntumama moti maganizo anga anali omwewo nditomusakira ntchito. Ngati pangapezeke malo mukoza kungomulemba zigwira ntchito konkuno, ndi munthu wabwino. Ndakumva. Chabwino ndimuvomera zigwira ntchito kuno, komanso ndekuti muzithandizana. Ukangomfotokozera kuti iye ndimulemba ntchito azigwira nawe limodzi kuno muzithandizana. Hey! Pepani mama, kungwa ndikusangalala. Ndikusangalala kuti mwamukondera kuti azagwira nafe limodzi kuno. Zikomo ntu mama, ndilonyadira kwambiri. Zikomo kwambiri mama. Chabwino ayambe ntchito mawa. Zikomo ntu mama. Zikomo, Mulungu akudalisireni mama. Zikomo, ndini munthu wabwino. Mawa ayamba ntchitoyo ndikamuuza ndekuti mawali. Zikomo ntu mama. Chinthu chimodzi tsopano ndichiyani mama? Osazelekeza kundiuza zokuti ineyo ndidya swalo mmawa zimenezo ayi. Ndakumvani mama, sinzapangaso ndamva. Ndimaona ngati basi mungolimbisa thupi. Zikomo mama, zikomo. Ndathokoza. Zikomo mama, ndimachita amantha mmaziwa. Zikomo. Ndikuthokozera kwambiri mama pachina chilichonse pamene mundipangira ineyo. Ndikukanika kuti ndikuthokozeni bwanji tsopano. Tiyamike Mulungu. Madam please, chili ngati chozizwa ndipo avomera. Inenso ndimanyadira iwe, unalisamala kwambiri ine. Komanso ntchito imene ndakupezerayi chonde ukangokhalabe munthu wolimbikira kwambiri. Chabwino osakayiwala kukapanga zako. Pamakhala anthu ena pa ntchito amafuna kuti muzingokhala ngati mukulimbana. Ndiye choncho kumangopanga zako ndi bwino. Ndiye ndikukupempha uzikangopanga zako. Chabwino wandimvatu. Chabwino ndikapanga zimene mwene nazo. Ngati ungakafune china chilichonse ndiuze ine. Olapo ayi kungawuza madamu. Madamu ndi munthu wabwino kwambiri ndipo akakuthandiza. Ndiye pali chinsinsi china mwanawo posachedwa pompa akufuna akwatire ku palasi komweko. Ndeno kumabwera talendo tina ndoti akumapanga zinthu zokhala ngati zozikonda choncho kumangowapewa basi. Osakapanga nawo mapokoso. Ndakukonda iwenso kuziwaso. Ndakumvani zikumveka ndipo ndikapanga china chilichonse chimene mwandiuza ndithu mama. Nthawi zonse mukundidziwa ine sinkonda kuyankhula, ndikuziwa ndikukhulupirira.
Zamveka koma? Eya mama. Eya. Chabwino. Sindiyankhula zambiri ndikutha kuzokoza kuti Magi anakhala nawe pasi ndipo kufotokozera. Chofunikira nyumba munomu ndikupanga zimene ndakutuma, ngati sitinakutume zinazo chonde oserekeza kupanga. Ziko mama. Ufuna ndiuze kuti wakonzeka kugwira ntchito malo ano wakonzeka bwinobwino? Eya ndichonja mama. Chabwino. Ndakulandira ku nyumba kuno. Ziko mama. Koma novuto omwe lilipo uli ndi mwana wang'ono. Ndiye ndi mwana ngati ameneyo. Ntchito yake kugwira kwake ndikutha kuona kuti sungakwanise bwinobwino. Ndiye sindikudziwa kuti kaya upanga bwanji mbali ya mwanayo. Sa, ndikira kulonjeza singamabwere kuno kuzasokoneza. Palo mpang'ono sindizibwera kumasokoneza mayi ntchito. Ndikulonjeza sa. Mundikhulupirire. Asikana, uyindikhirise. Ndimozi mwa ifeso pano. Tizigwira nayo ntchito limodzi pompano. Takulandira. Walandiridwa. Ine ndine Kemi. Eme. Ine Uchechi. Ine Joyce. Ine Ndadata. Ine Chika. Takulandira. Mwanayi ndi Bless. Ndipo iweyo ndiwodalisika mu dzina la Mulungu. Amen. Nimafuna ndikupemphera asikana kuti mumuonese malo ano bwinobwino. Komanso osapanga naye sanje ni munthu woti wabwera kumene ndi mlendo. Mukuzowa kale mama, singapange. Zichitika. Tabwera. Mu dzina la Mulungu tikupempha pokubweretsa malo ano, komanso tikukupemphanso kuti mu dzina la Mulungu emweyo ndipo akudalise. Tiye ndipereke umodzi kwa mlendo wabwerayi. Ndikapangeza ntchito ine makaya. Okay, chabwino. Tamatiyeni, tiye. Kujarachoka kuja kuzowa kale ndi ku sitting room. Ndeno tafika munomu ndi mkitchen. Kitchen yathu ndimeneyi. Kuphika iwe ayi. Koma nthawi ina iliyonse malo ano akufunika azikhala nthawi ukhondo. Ndeno umumweti. Mapezeka makontena. Ndekuti mapezeka matambula ndi mbale. Komanso mapoto ndi awe. Tiye ndikakuonesesa kwa upstairs. Taona? Ona bwinobwino ona kaya. Chabwino. Kumene kutamaliza, tiye ndikakuonesesa kwa upstairs. Mani, ndipo katundu amene wabwerayi. Ndi wabwino. Wamfiraso wanyoni Kumeneka. koma mani apandeza fika pa wesi. Moti amene ujaso mwamufiraso wanyoni. Mkanakhala ni manyazi. Iwe. Ndikutha kuona tukuganiza zina zake. Sindikuvesa. Kuganiza chani? Osandiganiza zoyipa ine. Ndinapanga kale chisankho mani mumtima mwangamu mwapa sindikonda kugwira ine. Koma nobola sakhale zimene ndikuganiza ne zimene ukuganizaso iweyo pamenepo. Ndeno mani ndikuchenjezeni ngati ndingazakuoneni mutamuyandikira mkazi amene kungoyerekeza muyandikira. Pokapo sizagwirizanapo amene uja ndiwanga. Amene uja ndiwanga ni pamba ndi waini. Sindikuvesa. Ndiwopewa ngati ndani? Bambo wake? Ndeza chamba zimenezo. Tasiya zimenezo. Komanso eti Nkazi uja msamukakamile kwambiri ngati wanu si wana amene uja mwapa. Basiso mani sindibana nani nendekha ndimazidalira. Mwapa game ife timaiwerenga game ina iliyonse ili manja mwathu. Ndikangoseka ne maso wanga ndimangoti wapita. Amene ndiwanga basi. Undisamale kome?
osazerekeza sikundiyandikira ine. ndakusaso chani? zonse chifukwa cha iwe sindikuvesa wopusa iwe. wachikondi bwanji nanga Chabwino? Ichi ndi chipinda cha bwana. Timakhonzako deire. Komanso muzipinda zina timakhonza pamene taonera kuti kwada. Eti. Ndeno chipinda ichi ndiye cha madamu. Komano chipinda chimenechi chonde kusamala pokhoza kumeneko. Wandimva te? Andamva. Ndekuti kunkofuta kwambiri. Ndakufotokozako ngati mbali yangeti. Okay, chabwino. Ndekuti malawa ndofunika kwambiri kukhonza. Aiso ukhoza mmene ungakhonzere. Wabva? Uku kunkustozi tiye. Icho nchalendo. Tamati tiye uku. wachikondi chonde ndikupempha. Usiretu. Ndi chani chimenecho? Ndakuti ngaso chani ineso pano. Ukuona ngati munthu wangasugwira kapena mwina sinamve? Ukuona ngati sinakumve? Mr. Mayankula zokuti wamba usira wanyoni noja. Ine wamba kundituluka ndipo sukundifunaso pano. Moyo wanu umene wamwene. ndikupepesa. Wachikondi chonde. Oserekeza ndigwira ine. Osandigwira lompang'ono pomwe. Ndipo weta thana. Ndipo ndilibe nawe ntchito. Basi pita kwa amene uonera ndi wamsira uja. Ine undisiye kutali. Ndilinso ndichananga ine. Komanso ndiwakongola. Ufuna sochani kwa ine basi. Zipita sindikufuna ine zipita. Koma ndiwe wekha amene makufira. Taona ndiwe wekha amene makufira. Ndimangoyankhula mchimbulimbuli. Chonde koma. Ndiwe munthu woyipa ukufuna wina aliyense nditu panopa uyende nayo basi uyende naye. Ndiwe munthu wanji weso. Ndimangonena wacho. Kelechi Chisilu iwe. Tamuonereni. Zifua zaboza basi. Chonde chonde. Ayi, tandisiye. Ausandigwira ine pana bwana tuone. Ndimangonena mchimbulimbuli zimene zija chonde wachikondi chonde. Ausandigwira. Chonde. Ndimangonena. Tandisiye. Tona. Akuza uchukisa duyo. Kamwana kankojenjera. kanango ndisangalasa mene kamayankhulira mujata. Ndikanzelu hane. Ziko mama. Pepani tuwoma. Iyi palibe vuto. Timacheza nako basi tango zinda tikagona. Ziko kuma mama. Basi mutenge tengaso sapato kamugoneke. Chabwino mama. Kodi mwanayo bwanji mesa wanchito wanyuwana amene ndechavuta nchani kuti mwana wake akamugoneke malo ogona alendo. Kweneti. Different people, different strokes. You got your life, I got my life. So let's have fun. What you know, I don't know. What I know, you may know. Zikuveka bwino mama? Ndi maziwa. Mama chefu. Zikuveka bwino kwambiri. Zikuteka koma? Ununkhira bwanji? Ndikuva kafungo kabwino kwambiri ku kitchen kuno. Kafungoko kakudusa kafungoka. Zikomo timakazingira wanditha pamenepo. Dale sunthakaye pang'ono. Chabwino mama.
aha tabwera kaye ine mama ndikufuna tu ndiuze chilungamo chonde osannamiza ine kukunamizani chani koma mama zokhuza ndi kwineti ukuona bwanji kwineti tatatiwa kwatira ndi mwana wanga mama chisankho cholakwika ndi munthu woyipa tu kwambiri tingoti ndi wakupha ndi munthu wodzikonda wina aliyense wantchito pano angomutenga ngati kapolo wake mukoza kuona wina aliyense panopa akuchita naye mantha ndipo palibe momwe mfuna solo mpang'ono ngati angamutenga ameneyi ndikukayikira kuti kunyumba kwa mwana wanu muzizapita inu ya mama chifukwa ndikudziwa kuti azikagwiritsani ntchito mukangoti mwangofika kunyumbako azikangokutengani mwana wanganyala kena kake zosatheka azikangokutengani ngati house girl zosatheka magi chimene ndamutengera amene uja kuti abwere kuno tinafuna kuti asinthe moyo timphunzitse china chilichonse akhale munthu wodekha kamatengana ndi mwana wanga koma ndikudabwa ti zimene akupanga kumapanga zinthu zachilendo kwambiri kono mama mmene ndaonera ineyo moyo wake tisaname ndi woyipa tingoti ndi woyipa sikuti ni munthu wabwino kuti ukhoza kukhala naye ndikumakhala mwamtendere ali ndi moyo wake ngandalakwisa munikhululukire ndikufunseko china chake ndifunseni mama tapanga zachangu chakuchacho chikuchedwa ga akudikira anthu mama nayiwala pajamna ndikomedwesa ndinuyoka ndimaona ngati kuti nthawi ina yake komabe ati pompano zitheka chibwera nthu mama chibwera pompano magi ine mama zikoma maganizo ako zikoma mama zikoma chilichonse Different people, different strokes. You got your life, I got my life. So let's live on. What you know, I don't know. What I know, you may know. So let's live on. What I have in me is part of me. How I live my life is part of me. I am on top of my game, so leave me alone. How I live my life is mine, how I do my thing is mine. So mind your own. But your race, I have my race. So do I have my thinking. What you do is not my business. So just let me be. We are different people from a different background. So let me be. You are seeing me like us. wayankhula zambiri zoninyasisa ine ndikuwuzani mani ndamuyang'ana ndisupa mkazi uja ndisupa se hey Kelechi ndikuwuzani mani mulungu mucheza nkhani zanji apa takulandira chimwene tikoza kuyankhula nako nde ndichoke kayetu ayi usachoke tonse ndi amuna mani khalani pasi khalani yankhula chimwene Kelechi ndabwera pano kuti ndikuyankhule malingana ndi mmene kuvulira asikana pamalo pano eyatu chimwene ukuti chani ndi ndani mwakufotokozera kuti ine ndili ndi chibwezi pamalo pano sititengera amene wandiwuza koma sikupanga chibwezi langa zina lomwe lija game changer Moses Scopelity timangoti tembenu takumananso season iyo tiyentike pati 3 basi tionere izi tizingomalizatu eya poti tikutero tiye ndisasekaye malonda alumando tiyeneni nkhani yabwinoyi Oh, ay, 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 ay. Oh, my mama. Oh, ay, ay, ay. Amalawi jonde mumvele. Ari nganda sana yopano. Yadogola wanu wajinyamata alumando. Yadogola wanu du wajinyamata wazisamba. Mabele dondi wachulugawa. Wongo kuna mizani mabelwa ndi wachulugawa wongo nena amata mankwara haribe ngadi mankwara haribe ngadi mango kupuzisani kukupasani mankwala wasateka koma uyuyu ndi mbambande ngadi adi ndi mbambande
amavuto wanu baba, amavuto wanu mama. Mukafuna kulemera, izizi ndizosapera. Mukafuna kutola chikwama, izizi ndizosapera. Alindi mankwala hamsenda wana, alindi mankwala hakahuta. Mukafuna chikwama wale tibira ni gonko, zose zikuteka. Arumando, awanda rumando. Bwela ni muzahone, yanzana kulena